終点高森です。合理の際は、整理券と運賃を一番前の運賃箱にお入れください。乗車券をお持ちのお客様は、運転士にお渡しください。定期券の方は、運転士にはっきりとお見せください。本日は南阿蘇鉄道をご利用くださいましてありがとうございました。お忘れ物のないようご注意ください。降り口は前方右側です。開くドアにご注意ください。We will soon arrive at the last stop, Takamori. When getting off, put the number ticket and fare in the front fare box. Passengers with the ticket, please hand it to the driver. If you have a computer pass, please show it clearly to the driver.